الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, везий сийлахь волуш волу АллахӀ Дела даиманна а вай зуьйш ву, вайна цхьацца хӀума эӀӀитта далийтуш, оцуьнца вай зе зуьйш. ЦӀена чекхваьлларг, Далла хастам динарг, Далла шукур динарг, кхийцина беркаташ сов догӀуш. АллахӀ Дела даим вай зуьйш ву. Дуьнен чохь а вайна, вай заманахь дуккха а белхаш хеза, цӀеххьана бох галбаьлла, массо а хӀума карара дӀадаьлла, къевелла, массо а хӀума хьадаьккхина, охьадоьжна, даьгга, Ӏедало хьадаьккхина, суна хӀун ца хуьлуш хӀума да дац кху дуьнен чохь. Хила тарло иза, хьоьгара цхьа ледарло ялар бахьана долуш. АллахӀ Дала цхьана меттигехь зийна хила там бу хьо. Оцу меттехь хьо цӀена чекх ца валар бахьана долуш АллахӀ Дала хьоьгара хьадаьккхина хир ду иза. Дерриге а белхаша вайна хаьаш дац уьш, Дала вай стенца зуьйш ду, вайна хӀун тӀеӀоттадолуьйтур ду, вай хьаьнца зуьйр ду. Амма хийла дукхах йолу меттигаш хир ю шуна, хӀинца вай дуьйцун долуш долу хьадис царна цуьнан билгалдер ду иза. АллахӀ Дала и цхьана меттигехь зе а зийна, Делан оьгӀаз а вахана, къевелла, массо а хӀума карара даьлла хир ду цуьнан. Бухарис, Муслимс дийцина долуш долу, гуттар а бух болуш долчу хьадисангахь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина, хаза нехан санна боккха хьехам а бу хӀара, дан мацах вай хьалха а дийца а дийцира. Юха а карладоккху вай, бусалба вежарий, хӀунда аьлча дукхах болчарна дицделла ду. Цхьана замангахь цхьа кхо стаг зийра боху АллахӀ Дала. Уьш муха кхо стаг вара хьуна аьлча, цхьаъ барс вара, барс цамгар йолуш вара, шен чӀор, шен дилха а телхина, дахкалуш, нахана тӀе уллехь жирга а хеташ, иштта хьолехь вара иза. ШолгӀаниг акърахь вара боху, шен дегӀа тӀехь цхьа а чо ца болуш вара иза, нахана жирга хетара и стаг тӀаккха, коьса стаг олу цунах. КхоалгӀаниг аӀма вара, бӀаьрса доцуш вара иза. И кхо стаг АллахӀана зе лиира. АллахӀ Дала тӀаккха уьш зийзаш, царна тӀе малик дахийтира адамийн суьртахь. Малик дуьххьара и барс цамгар йолчунна тӀевеара, тӀедеара и малик, адамийн суьртахь ду иза. Цо элира боху цуьнга къамел деш: «Кху дуьнен чохь хьуна уггар дезарг хӀун дара алахь», – аьлла. Вукхо элира боху: «Шена-м хаза бос ма безара, хаза дилха а ма дезара. Нахана жирга хета ша, шена улле цхьа а ваха а ца хуу. Шен цхьа а улле вогӀуш вац, наха дӀатесна ву ша, ша ирча а волу дела, шен дилха телхаш долу дела. Шен хьажий а йогӀу дела тӀаккха, шена нахана ца везара ша. Хаза хила ма везара, хаза шен бос болуш, хаза дилха а долуш, цӀенна хила лаьара шена», – элира. Оцу малико цунна тӀе куьг хьаькхира, оцунах сихта а велира иза. Юха дуьненан даьхни бахамах хӀун даьхни дукха деза хьуна элира, вукхо элира боху: «Шена эмкалаш дукха еза шена». Цо цунна эмкал елира хьуна, яхка герга йолуш йолу эмкал елира цо цунна. ТӀаккха цо цунна доӀа дира боху: «Дала хӀокху эмкалехь беркат дойла хьуна», – аьлла. Иштта и малик адамийн суьртахь долу цунна улле дӀадахара. Цхьаъ а зе кечйо вай. Цул тӀаьхьа и малик деара тӀаккха акъраъ волчуьнга. ДегӀа тӀехь цхьа а чо боцуш, юьхь тӀехь цхьа а чо боцуш волчу коьса стагана тӀедеара иза. Цо элира боху, цуьнга къамел деш, къамелехь: «Иштта хьуна уггара дукха дезарг хӀун дара хьайн дахарехь?» Нехан санна юьхь тӀехь массанхьа хаза мас йолуш, хаза юьхь-сибат долуш хила ма лаьара шена-м, нахана ирча хета ша, нахана жирга хета ша, элира. ТӀаккха оцу малико цунна куьг хьаькхира, сихонца хила ма веззара, шен юьхь тӀехь, шен цӀацкъам, шен тӀаккха кор тӀехь шен чо болуш дӀахӀоьттира иза. Юха элира цо: «Дуьненан даьхнех уггар дукха деза даьхни алахь», – аьлла. «Шена бежанаш дукха деза», – элира. АллахӀ Дала иштта бехкам болуш болу цхьа бежана делира цунна. Берк аьлча, эцу малико цунна иштта Делан пурбанца. ТӀаккха Дала беркат дойла хьуна аьлла, и малик дӀадахара. Цул тӀаьхьа кхоалгӀаниг бӀаьрса доцуш верг ву. БӀаьрса доцуш волча тӀедеара иза. Иштта къамеле ваьккхина, цо цуьнга элира боху, хьуна уггар дукха дезарг хӀун дара хӀокху дуьнен чохь аьлла. Вукхо элира боху, шен Дала шен бӀаьрса дукха дезар дезара шена, дукха дезара шена бӀаьрса. БӀаьрса дезаш вара ша, кхин хӀума ца дезара шена, элира боху цо. Малико цунна тӀе куьг хьаькхира, АллахӀ Дала цунна бӀаьрса дукха дерзийра. Юха элира эцу малико, дуьненан бахамех даьхнех хьуна уггар дукха дезарг хӀун ду аьлла. Цо элира боху, шена иштта уьстагӀий жа дукха дезаш ву ша аьлла, иштта цунна баха герга болуш болу цхьа уьстагӀ а белла, АллахӀ Дала цунна хьуна беркат дойла аьлла, и малик дӀадахара. Дуьххьарлечунна эмкалаш дийбира хьуна хаза нехан санна, аре дӀалаьцна. ШолгӀачунна аре дӀалаьцна бежанаш дара хьуна, хӀокху кхоалгӀа бӀаьрса доцуш волчунна дин аренаш дӀалаьцна уьстагӀий дара хьуна. Цхьа хан елира тӀаккха. Цул тӀаьхьа цхьа хан ялийтина, церан даьхни хаза нехан санна деба а дебийтина, тӀаккха юха АллахӀ Дала и малик юха царна тӀедахийтира хьуна боху. Дуьххьара и барс санна бер йолуш волча, хилла волуш волчунна тӀедахара иза. ХӀара цул хьалха хьуна дарба дале хьалха Дала, цул хьалха долу, цуьнгахь хилла долу хьолехь, цуьнан долу духарций а, цуьнан долу дилханций а, иза куьцахь а волуша, хьуна тӀе а веана, цо элира боху, ма гӀийла миска стаг ву ша, ма чӀогӀа таро йоьхна а ву ша, цхьанна дӀакхача везаш а вара ша, шена эмкал лахьара ахь, ша дӀакхачалур волуш вацара аьлла, цо цуьнга дехар дира боху. Дала, хӀара хьайна эмкалаш елла волчу, хьайна хаза дилха делла волчу, хаза куц делла волчу оцу АллахӀ Делан дуьхьа а, хӀара даьхни хьайна делла волчу Делан дуьхьа а, шена цхьа эмкал лахьара ахь, элира цо. Вукхо элира тӀаккха: «إن الحقوق كثيرة», дӀавалалахьний, хьо воцург баланаш дукха бу сан, дукха белхаш бу сан, хьо воцург дӀавалалахьний аьлла, чов хийра цо иза. Вукхо элира тӀаккха: «Вай, шена хьо вевза метташ ма ву ша. Хьо вац цхьана замангахь ша санна дилха а телхина, барс санна бер йолуш, ша санна нахана жирга а хеташ, наха дӀа а тесна, наха улле а ца вуьтуш, нах тӀе а ца бовлуш, къела вала воллуш, хьо вац цхьана замангахь. И хӀун ду ахь дуьйцург?» аьлла, и элира боху цо цуьнга. Вукхо элира боху: «ДӀавала, ахь дуьйцург цхьа бух боцурш ма дийца. Ша шайн дайшкара дуьйна дӀа иштта, шайн дайшкара охьакхаьчча иштта ду шена хӀара. Ахь дуьйцург бакъ дац, дӀавала шена», аьлла, цо и элира боху. Вай шуна меттиг. ТӀаккха оцу малико цунна доӀа дира боху: «إن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ما كنت». Нагахь санна хӀинца хьо харц дуьйцуш валахь, АллахӀ Дала хьо хьалха хиллачу хьоле дӀавигийла хьо. Вай шуна, дакъазаваьлла иза. ТӀаккха АллахӀ Дала и дерриге бахам хьабаьккхина, ша хьалха ма-хиллара, шен барс санна бер йолуш, шен сакхта а волуш, дӀахӀоттийра иза. Цул тӀаьхьа кхечу стагана тӀе вахара иза, дахара и малик. Иза дуьнен чохь цул хьалха цуьнан хилла долуш долу куьцехь, юьхь тӀехь цхьа а чов боцуш, нахана жирга а волуш, иштта къе а волуш, тишамаш тӀе а йоьхна а волуш, цунна тӀе а вахана, цо цуьнга элира боху: «Ма гӀаддайна миска пекъар ву ша, АллахӀ Делан дуьхьа доьхура ша хьайна, иштта хаза куц кеп делла волчу, хӀара бахам белла волчу АллахӀ Делан дуьхьа шена цхьа бежана лахьара ахь, шена цхьа аьтто бахьара ахь», элира. Вукхо а дуьххьарлечо санна, хьо воцург баланаш дукха бу шен, белхаш дукха бу шен, дӀавалалахьний, хьо ловзош хьан йиш яц шен аьлла, тергал ца вира иза. ТӀаккха хӀокхо элира тӀаккха: «Ва шена хьо вевза метташ ма ву ша, цхьана замангахь ша санна юьхь тӀехь цхьа а чов а боцуш, нахана жирга а волуш, наха шена улле а ца вуьтуш, нах герга а ца богӀуш, къела вала воллуш, даа мала а доцуш, шена со санна тиша бедарш тӀе а йохуш, лелаш цхьа миска вацара хьо?» аьлла. «Вацара ша, бакъ дац хьуна хезнарг, ша шен дайшкахь дуьйна шен охьабеана бахам царний хьолан да ву ша, дӀавала», аьлла, чов хийра цо иза. Оцу малико цунна доӀа дира: «Нагахь санна хьо харц дуьйцуш валахь, АллахӀ Дала хьо хиллачу хьоле дӀавигийла хьо». И доӀа дина, иза иштта дакъазаваьлла. Бахам дӀабаьлла, куц кеп дӀа а даьлла, хьалхалера кхечу стаггара, хьалхалера нахана жирга хуьлучу стаггара дӀавахара иза. Цул тӀаьхьа бӀаьрса доцург, цхьана заманахь бӀаьрса доцуш хилла волуш волу стагана тӀедахара хӀара малик. Цо элира тӀаккха: «Эй, хьанех, миска стаг ву ша, некъа да ву ша, цхьанна хьоьдуш вара ша, хӀинца рицкъ дӀадаьлла шегара, хӀинца ахь шена гӀо дахьара Делан дуьхьа, хьайн бӀаьрса делла волуш волчу Делан дуьхьа, хьайна хӀара бахам белла волчу Делан дуьхьа шен гӀо дахьарахь, элира бах. Вукхо элира бах: «Бакъ ду, нийса бахахь, цхьана замангахь къе вара ша, цхьана замангахь миска а вара ша, цхьана замангахь бӀаьрса доцуш вара ша. АллахӀ Дала бӀаьрса дукха дерзира шена. АллахӀ Дала хӀара даьхни, хӀара бахам белира шена. Валлахи, аьлла дуй биира бах цо, хьо шен бахамех, хьо бахамех ахь мел дукха дахьахь, ша хьоьга цхьа а мел долуш ма вац, Делан дуьхьа, хьайна луучуза дӀахьо шен даьхни», аьлла. Цо и элира бах. ТӀаккха и меттехь оцу малико элира бах цуьнга: «Хьайн даьхни хьайна дита, АллахӀ Дала беркат дойла хьуна хьайн даьхнингахь. Шу кхоъ зийнера, хьан ши накъост дакъазвели, АллахӀ Дела хьуна реза хили», аьлла, иштта и малик дӀадахара бах. Хьанна хаьа вай дахарехь АллахӀ Дала вайх муьлха зийна? Адамийн суьртахь вайна малик тӀе а даийтина, изза хӀума вайн муьлххачунна тӀаьхьахӀоттадала йиш йолуш ду шуна, бусалба вежарий. Муьлххачунна. И меттехь вай бӀаьрмецигал хьалха а яьлла, вай куралла хьалха а яьлла, вай и миска стаг дӀататтахь, цуьнан гӀуллакхе вай ца хьовсахь, ца хьовсахь, и царна хилларг хила а тарло. Дуккха а нахана и хила а хилла, дуккха а нехан белхаш галбевлла а бу шуна. Вайна ца го иза. Царна а ца хиъ шайна тӀедеанарг малик дуй. Адам ду аьлла, миска стаг ву аьлла, гуш ду царна иза. Цундела и малайкаш вайна юкъахь лелаш ду шуна, къематде даллалц АллахӀ Дала шен лайш даимана цхьацца белхаш зуьйр болуш бу шуна, вайна хуу тӀаьхьахӀоттадала тарлуш ду шуна, даимана комаьрша хилар, даимана шайн Дала бина хила болуш болу дика боху и хууш хилар, цунна къера хилар, Дала шен делларг оцунна тӀехь комаьрша хилар. Оцо бен вай кӀелхьардохур дац, бусалба вежарий. Дала адам даимана цхьана хала хӀуманца ца зуьйр АллахӀ Дала. Дикачу хӀуманца зуьйр Дала. Даьхнинца, бахамца. Даимана цамгарций, цхьа халонций, кхерамций доцуш. Бахам бо, аьтто бо, массо а ма до, оцуьнций зуьйр. Цундела шина агӀо АллахӀ Дала адам даимана зийна ду, даимана зуьйр долуш ду. والنجاح في امتحان الابتلاء بالشر الصبر. Нагахь АллахӀ Дала хьо зуьйш валахь халчу хӀуманца, хьуна ца дезаш хила долуш долу хӀуманца, АллахӀ Дала хьо зуьйш валахь, цунах, оцу имтихьанах хьо кӀелхьарвалар, и цуьнан собар ду хьуна. Нагахь санна АллахӀ Дала дикачу хӀуманца хьо зуьйш валахь, бахамца, кхидолчуьнца, хьуна дезаш, адаман дезаш долчу хӀуманца АллахӀ Дала зуьйш валахь, цунах, оцу экзаменах хьалхавалар, الشكر, АллахӀ Далла шукур деш, АллахӀ Далла хастам беш хилар ду хьуна. Аьтто болуш хила волуш волу стаг, иза зера, أن تنفق على نفسك وتوسع على الناس. И цуьнан оцу зерах кӀелхьарвалар ду хьуна, бусалбачу нахаца комаьрша хилар. Амма цигахь и кӀелхьар ца валар, оцу экзаменах и чекх ца валар ду хьуна, и бӀаьрмециг хиларий, тӀаккха и даьхни цо кхоадарий, и комаьрша ца хиларий. والنجاح في امتحان القوة, нагахь санна хьоьга тахана ницкъ балахь, хьо онда валахь, оцуьнца АллахӀ Дала хьо зер ду хьуна, ахь мискачу нахаца хьо къинхетаме ву, вац хьожа иза. Оцуьнца хьо кӀелхьарвер ву хьуна, оцу экзаменах хьалхавер ву хьуна, нагахь санна хьо къинхетаме валахь, хьо къиза а вацахь, цунна хьалхавер ву хьо, амма хьо дакъазвер ву хьуна, оцу миска стагана, хьайн лахарчу стагана тӀехула ваьлла, цуьнан зулам а дина, и ахь хьаьшнехь, и ахь човхийнехь, и цуьнан ахь чам байнехь, тӀаккха хьо дакъазвер ву хьуна. فإذا غرتك قوتك على الناس فتذكر قوة الله عليك. Цундела даиманна хаа деза цхьаъ ницкъ болуш хуьлу, цхьаъ гӀийла хуьлу, цхьаъ хьал долуш хуьлу, цхьаъ хьал доцуш хуьлу, цхьаъ лакхахь ву, цхьаъ лахахь ву. АллахӀ Дала Ша Къуръан чохь ма-аллара: цхьаберш ойбу Ша, цхьаберш охьатаӀабо Ша, юха вуьйш ойбу Ша, юха хӀорш охьатаӀабо Ша. АллахӀ Дала хьелаш, адамийн хьелаш хуьйцуш ду. Тахана Дала хьо хьалаайбинехь, нагахь санна хьо цхьана миска стагана тӀехь зулам дан воллуш валахь, и хьайна эшалуш валахь, цунна тӀехь хьайн ницкъ балахь, цуьнан ницкъ ма белахьний, даиманна ахь цуьнан зулам далле хьалха, цуьнан ницкъ балле хьалха, АллахӀ Дела хьайна тӀехь болуш болу ницкъ, и Делан ницкъ биц ма белахьний. Боху вайга, бусалба вежарий. شكر النعمة باللسان والجوارح. Оцу АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу ниӀматашна шукур дар, иза ду хьуна, хьалха маттаций ду хьуна. АлхьамдулиллахӀ, ала. АлхьамдулиллахӀ. Хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела, ма дика боху бина ахьа суна. Хастам бу хьуна. Цул тӀаьхьа хьайн дегӀан меженашкахь хьагайта и шукур. АллахӀна сужуде гӀо. СагӀанаш хьайн куьйганашца дӀало. Дика белхаш бе. Багахь аларх цхьаъ ца тоьу, ший цхьаьний хила дезаш ду, АллахӀан шукур хьо деш валахь. АллахӀан деза хьуна, Хьоьгара Ша хьуна ниӀматаш деллачи, Ша хьуна дика болх бичи, хьоьгара хастамаш хаза лаьа АллахӀна. Хьо Шена хьалха хьаставалар деза АллахӀана тӀаккха. Хьайн маттаца. Эцу абрас хила волуш волу, и бӀаьрса доцуш хила волуш волниг, барс цамгарца хила волуш волниг, вайна вийцина хила волуш волу. Мел дукха эмкалаш яра цуьнан, вай хьаха ма дарра. Цул тӀаьхьа коьша хила волуш волу ворхӀ стаг, мел дукха бежнаш дара цуьнан. Делахь а цхьа эмкал а ца елла цхьанна, вукхунна цхьа бежана дӀа а ца дала, оьццул дукха бахамаш шайн боллуш а. И бахьана долуш а дерриге дӀадели цаьрга. АллахӀ Дала дерриге хьаийци. Амма шена делла хила долуш долчун шукур дина. Шега хьо вацар, шега хьайн бӀаьрса делла волчу, хӀара бахам хьайна белла волчу аьлла, эцу малико цуьнан дага ма даийтина иза. И шена Дала баккъала шен бӀаьрса делла хилар дагахь долуш, АллахӀан шукур деш волуш, и шен бахам баларна АллахӀан хастам беш хила волуш волчунна, цо инкарло ца йира Дала шен динчу дикачу балхана. Муххале а, цо ала а элира, бакъ ду, ша цхьана замангахь миска а вара, гӀаддайна а вара ша. БӀаьрса а дацара шен. АллахӀ Дала хӀара бахам а белира шена, бӀаьрса а делира шена. Хьайна луучулца шен бахам хьаэца, ша хӀоккхул эца, кхин сов ма эца аьлла, шен дош шен дац хьоьга аьлла, шен луучул хьаэца бакъо ма еллера цо. Цуьнан АллахӀ Дала беркат дира. Иза шен кхидӀа, шен хан чекхъяллалц ирсе ваьххира ву иза, шен бахам болуш, шен аьтто болуш. Цундела, бусалба вежарий, цхьа меттиг хьуна тӀе хӀоттаделийтина хила йолуш, АллахӀ Дала цхьанна меттигехь хьо зе бахьа зийраци, и меттигехь хила тарло хьуна дуьне, эхарт даккха там бу ахь, и меттехь хила тарло хьуна дуьне, эхарт эша а тарло хьуна, дакъаза вала а тарлуш ву. ХӀуъу тӀе хӀоттал тарлуш ву. Цундела даиманна а Дала шена бина хила болуш болу дика болх биц ца бар. Хьан хӀумма а дац хьуна. Хьан хӀумма а дац хьуна. Дуьнен чу вогӀуш шайна хӀун йохьуш веана вара хӀу дуьнен чу? ХӀумма а яц хьоьгахь. АллахӀ Дала ца елларг цхьаьнггехь цхьа хӀума а яц. Иза вайна хаа дезаш ду, эттехь вай шукур дан дезаш ду, цундела Далла хьалха даиманна хьастаделла хила деза вай. Тахана шегахь бахам бара аьлла, иза а АллахӀан и лай дукха везара аьлла, цхьа а бух бац хьуна цигахь. Бакъдолуш АллахӀ Дала Сулайман-пайхамарна а, Ӏалайхиссалам, Намруда, Делан мостагӀчунна а, АллахӀ Дала шен мостагӀчунна а, хӀокху дуьнен чохь болуш болу бахамаш, берриге бахамаш дӀабелла хилира. Сулайман паччахь волчу хенахь, хӀокху дуьненан паччахь вира АллахӀ Дала цунна, и Намруд волчу хенахь, и шен мостагӀа воллушехь дуьненан паччахь иза а вина хилла. И дуьненан даьхни, и дуьненан бахамаш, хӀара дуьне шайга дӀадалар хиллехьара, адамна цуьнан дозалла билгалдоккхуш хиллехьара, АллахӀ Дала пайхамар а, тӀаккха шен Ӏесош, шен мостагӀа цхьана дарже кхачор вацара, шинне а цхьатерра АллахӀ Дала дуьненан бахамаш дӀалур ма бацара. Цундела хьоьга тахана рицкъ дара аьлла, АллахӀ Дала хьо вазвина бохург, АллахӀ Дала хьо дукха везна бохург дац хьуна. Шена везачунна а ло АллахӀ Дала рицкъ. Шена ца везачунна а ло АллахӀ Дала рицкъ. Цундела, оцунна тӀехь хьехавала мегар дац, муххале а, шена Дала дина хила болуш болчу дикачу балхана шукур деш, комаьрша а волуш, бусалбачу нехан гӀуллакхе хьашташ хьожуш а волуш, шена далург дӀа а деш, хаза и чекхвалахь, тӀаккха АллахӀ Дала цуьнан шен бахамехь беркат а дийр ду, аьтто а бийр бу. Амма шена далуш долчу хӀумангахь, оцу миска стагана гӀо деш вацахь, и дӀатоьттуш и валахь, АллахӀ Дала цуьнан цхьана а хӀумангахь я беркат а дийр ма дац цуьнан, я цуьнан мохк гена дӀа а гӀур ма бац хьуна АллахӀ Дала, жимма хан ма яьллинехь, хьаоьцур ду цуьнгахь дош дерг. «فإذا أعطيت فاشكر», АллахӀ Дала хьайна делина, шукур деш хилалахь. «وإذا منعت فاصبر», нагахь санна АллахӀ Дала хьайн цхьа хан яц хьо зуьйш, нагахь санна цхьана хӀуманах хьо вухадоьхнехь, эттехь собаре хилалахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шена шукур динчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шена хастамаш бинчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша цӀа вист ма вайтийла вайга, бусалба вежарий. Цундела: «وما بكم من نعمة فمن الله». Шуьгахь цхьа а дика, цхьа а ниӀмат дац шуна, Шегара бен, Ша делларг бен боху. Цундела кура довла, вай хьехадала хӀума дац. АллахӀ Дала делла хьоьга иза. Шен хан тӀе ма-кхаьччина АллахӀ Дала схьа а оьцур ду хьоьга иза. Цундела даимана шукур деш, хастам беш, бусалба вежаршца ша лакхара а ца хеташ, къинхетаме а волуш, чекхваьллачун АллахӀ Дала оцу бӀаьрса доцуш хила волуш волчун динна беркат дийр ду. Нагахь санна шен бахамах хьеха а велла, нахана тӀехула хьоьжуш валахь, шел гӀийла нах уьш атта хеташ и валахь, цуьнан шина накъостан хилларг хир ду-кх цунах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хила ма-дезза чекхдовла АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Цундела АллахӀана ца деза кураллаш а ца еза. Ша лакха хеташ, ша чӀогӀа хеташ болу нах АллахӀ Дела везаш вац. АллахӀ Дала эхарт а царна кечдина а дац. АллахӀа эхарт мискачу нахана кечдина ду, гӀийлачу нахана кечдина ду, Шена муьтӀахь хиллачу нахана, Шена хьалха хьестабеллачу нахана кечдина ду. تلك الدار الآخرة. Баккъала а, и эхарт керт, и ялсамани, оцу ялсаманин чохь долуш долу даккхий даржанаш, نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. Ша уьш дӀалур ду, уьш чу а бохуьйтур бу, и ниӀматаш дӀалур ду хьанна? Дуьнен чохь лакхе лоьхуш бацчарна. Дуьнен чохь лакхе яккха гӀерташ, дуьнен чохь нахана тӀехула бовла гӀерташ, хьала бовла гӀерташ, нах охьатеӀо гӀерташ болчарна, царна лур яц ша иза. Муххале а, Ӏеламерза болуш, хьастабелла болуш, Шена муьтӀахь болчу лайшна, царна эхарт дӀалур ду ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала, латта тӀехь бохамаш беш уьш бацахь, уьш дика лайш уьш балахь а, эхарт царна кечдина Ӏаш ву ша. Юха а боху АллахӀ Дала: والعاقبة للمتقين. Ирсе тӀаьхье. Ирсе тӀаьхье Шех кхерчарна а ю боху. Ай, бусалба вежарий, ирсе тӀаьхье хӀун ю хьуна аьлча, уггаре хьалха АллахӀ Дала дуьнен чохь Ша реза волчу хьолехь хьуна дахар далар, Шена Ӏеса а воцуш, Шена муьтӀахь а волуш, Шена Ӏибадаташ деш а волуш, даккхий къиношех ларлуш а волуш, мелла Ша хьехош а волуш, иштта дахар хьоьга дӀадахьийтар ду хьуна. Дуьнен чуьра хьо дӀаволучу хенахь, ийман чохь а волуш, ирсе тӀаьхьенца ийман чу хьо дӀакхалхор ду хьуна. Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала жоьжахатин хьо кӀелхьарваьккхина, хьо ялсаманин чу вахийтар ю, ирсе тӀаьхье и ю. Сийлахьчу АллахӀ Дала ирсе тӀаьхье йойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала Шен цӀеначу лайшех дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала кураллех лардойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала Шен хьестаделлачарах дойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала баккъала а Шех тешначарах, Ша цхьаъ винчарах дойла вай, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين.